Engkau sertakan dalam sabdamu. Kini kusadari sabda kasihmu. Cahaya hidupku di Tuhanku. Yesus telah bersabda, tinggallah padaku. Ku akan khotbahkan damai hatinya. Tak mudah bagiku ikut panggilanmu. Yang engkau sertakan dalam sabdamu. Kini kusadari sabda kasihmu. 恭喜新年龍呀！恭喜恭喜，祝福你平安大吉呀！ Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. 兩班平安無，各位？呀，感謝多多來啊！感謝多多juga。 Jadi，恁樣哦，各位。 Mendoakan seseorang itu adalah hal yang sangat baik, tengok dah. Kadangkala tanpa kita sadari dah, suatu doa itu melebihi dari obat yang mujarab. 𠊎頭先𠊎佮个朋友去食酒，去坐，去坐去發，就是呀，namanya自家kan歇在kampung肚裡樣吼。Jadi自家都來看，就是講到，看到，看一隻這世界个情況，係無啦？世界情況，dalam arti都恁樣講到，人從高湖走，水從低湖流，恁樣啦。坐過都無人樣啊。佢講bukannya，這人恁多人，多數有人使𠊎幫助，一部分人使𠊎安，恁樣啦。呀，有兜人大過𠊎人都使𠊎巴朗加，樣啦，巴朗加，有兜𠊎倈kan安到朗加。Jadi佢用自家倈名个寫去樣啦，朗加个阿爸樣啦，意思。所以kalau自家在這社會裡，這喊做一隻細kampung子，喊做啦。細kampung子裡歇到，自家都愛多，上下多交合。這兜hidup bermasyarakat恁樣啦。佮這兜人有來來去去恁樣啊，有好講多多少少會恁樣啊。像生啊，成下自家在這面書裡裡呀，ya mungkin terlebihnya都各在人看，各在人聽，各在人想恁樣啦。像kalau untuk𠊎个kepribadian ya, ya namanya自家人類東西吼，kawan吼。自家人類東西tidak akan luput dari一個kesalahan ataupun dosa恁樣啦。Ya, alhamdulillah kan, alhamdulillah這隻日子kan，這隻momen啦。這隻momen tu merupakan momen yang baik. Akhirnya，這個akhir perjalanan hidup itu dari 2025年落到2026年ya。Ya，自家pada這個落這個新个年方向吼。Ya, memanjatkan一個doa untuk這兜意思講到各位六親啦吼，各位六親兄弟親戚姊妹，ya mungkin落這個2026年akan menjadikan一個喊到pengalaman yang baru恁樣啦。Pengalaman yang baru dan juga apa yang kita jalani, apa yang kita kerjakan akan menjadi suatu berkah untuk kita semua. 每一人tetap愛有隻經過。每一人啊，都愛有隻經過。佢經過，佢經過這，佢經過這，正知兩班喊到隻傷痛，正知兩班喊到踏出去，踏出一隻這個門檻，經過這個世界上个社會，經過這個世界上个傷痛恁樣啦。使到自家曉知得兩班喊無鹹甜酸苦辣恁樣啦，kawan。這過去个事情，自家也毋需要拿來緊係放落該滴，在自家个腦中个滴來擔上去恁多个意思，擔上去恁多這個喊到，毋需要自家拿來想个樣形啦。自家拿來擔上去來有用。自家尋一個新个路線來開腳行一條新个路了樣。呀，對於對於在這隻，對於在這面書樣个啦。對於在這面書，自家會有講到毋合意个，毋合意个口中來分人家來聽，jadi無juga忒分來檢到來，檢到來刺激，恁樣來講，需要ya. Ya, kita lupakan semua hal-hal yang buruk yang pernah terjadi semasa自家个masa hidup，恁樣啊。Kalau係講像𠊎樣形式，𠊎juga無一隻因素，無一隻缺點，對於siapa pun恁樣啦。Tetapi在自家个dalam自家个hati, segenap jiwa, dengan etikat yang baik,自家juga menyampaikan一個permohonan maaf atas dari dasar lisan-lisan yang pernah kita ucapkan sehingga menyakitkan hati saudara-saudaraku ya. Nah, jadi毋使就檢到來記錄，毋使就檢到來不納，樣形啦。龍哥Tampalak sama陳雲輝pamer kekuatan龍哥pegang siapa? Pegang siapa Tampalak三空。這樣形講，係講pada佢个dasar樣啦。Sehebat apapun kekuatan manusia樣啦。Ketika Tuhan itu, meskipun你那有隻power，有隻power。Bahkan佢个ilmu setara dia, sekuat樣个，sekuat這个alam semesta dia。𠊎都毋會講兩班來重複佢兜儕，因為到啦，因為到ketika啦，Tuhan berkehendak lain, maka segala sesuatu yang ada, yang kamu miliki, yang kamu punya, semua itu akan sirna begitu saja, nyo. Akan sirna dan juga tidak akan pernah menjadi apa-apa. Hanya menjadi sebuah jasad yang terlentang di lantai, di lantai merupakan變一隻mayat啦，變一隻mayat恁樣。Jadi吧，人吧，厲害得毋得位去，強得位去，表演得位去，有得毋得位去，真毋得位去，硬得位去恁樣啊。Jadi ketika suatu saat nanti mereka semua akan terbaring. Terbaring hanya meninggalkan jejak jasad, itu yang disebut dengan mayat恁樣啊。Jadi無好分𠊎拿來banggakan啊，人个東西都無好分𠊎拿來banggakan，都不妥恁樣。因為𠊎知吧，𠊎知𠊎人吧，轉位去樣，𠊎知𠊎人去位啊，跟得辦呀，𠊎知𠊎人轉啊位的啦。Saya akan tahu diri saya itu akan pulang ke mana. Saya didatangkan ke dunia Dan pada akhirnya saya tahu saya pulangnya ke mana, ya. 你就係啊。你啊，你跟，你這你跟去到佢memiliki bahkan ilmu ada, ilmu tongkat langit aja ada. Bahkan manusia mempunyai ilmu yang sangat tinggi, mempunyai ilmu setara dengan awan, setara dengan langit tingginya dah. Tetapi ketika suatu saat ya, kalau Tuhan itu mencabut segala-galanya, Tuhan itu mempunyai kehendak yang lain. Apapun yang kamu miliki, apapun yang kamu ada, manusia itu tidak ada yang sempurna. Segala sesuatu akan hilang, akan sirna, akan musnah dalam sekejap mata. 你話像kalau𠊎kan，𠊎kan分明个人恁樣。𠊎毋係強，𠊎毋係優，𠊎毋係厲害。不過𠊎知𠊎話，結局話，𠊎兜會去樣。𠊎兜會去，在這生動啦，semasa个𠊎 menjalani一個siksaan hidup，mengikisi這個karma buruk dan juga mengikis sebuah karma，𠊎知𠊎个路線𠊎兜會斷。Jadi這個perjalanan hidup，這個hiruk pikuk个，𠊎話恁分明了樣。Jangan kamu khawatirkan tentang hari kamu untuk saat ini. Jangan kamu khawatirkan tentang hidup kamu ini untuk di saat seperti sekarang ini. Kalau Anda itu yakin bahwasanya besok Tuhan itu akan merubah segala-galanya, dah. 你相信無？這生動有bercampur tangan个天啊，樣。人話強得到位去。人話毋需要membanggakan untuk佢个diri樣。Karena ahli dit話，全部話，起初這世界話，添死吞你點去了，食你2萬零日子樣。食你2萬零日。人家講，人家講了，人生在這世界上了，富貴話又想來輪流樣。Jadi人生今晡日話，又輪到你，後日又輪到佢，大後日又分佢樣。𠊎乜講你聽在這生動，在這生動，人生幾十年光景吞你一點去啊，係無个隻，無个點去在你个心，無个一隻人呢，無个點去在你个心肚呢。人話強得會去了。佢就還有个點去影響佢會強，佢會響佢厲害啊。但佢無該隻，該點去啊啦。人嘛，青春到，青春到隻死鏽樣，死鏽啊。有隻肉身，肉身賰死鏽，死鏽變死老，死老變麼个啦？變骨。該時候啦，你黃金對銅啦，你該銅啦，都還愛用个泥去改啊，毋係用泥去改喂，毋係用泥去改啦，都變灰變忒啦，這兩樣子。Bahkan這kampung个人啊，也凶當个啊。𠊎毋係講騙你个，這大幫咖哩碼頭啊，都還凶當个。佢同𠊎講話啊，也嚇到佢啊。同𠊎講話佢嚇到，佢面到𠊎都佮佢加零加零个人咯。大幫咖哩碼頭咯。因為𠊎知个人个asal usul佢會來啊。所以𠊎知𠊎轉會去。所以𠊎知，所以𠊎知，該人个生痛愛受這痛苦，愛受這痛苦。佢愛該時代，該時候啦，該時候，佢个masa hidup，kehidupan yang lampau樣啦。佢个masa hidup，kehidupan yang lampau樣啦。佢還到曉得到佢離間本去个，係講佢運氣个啦，佢運氣吧。佢吂有講到，有隻好處，對佢个世界啦，你今晡日佢就還會大冤枉个樣。你今晡日佢都還會大冤枉。這係有pengaruh。所以，到尾尾有講到，tabur tuai，有个sebab，有个akibat，會有講到个ganjaran樣形。Ya bahkan ulama yang Tuhan kam kaya講話啊。个ulama，个pendeta pastor yang Tuhan kam kaya佢坐等來講話。𠊎毋係用經書，𠊎話毋係用經書。𠊎知得个經書行到位斷，𠊎知得个經書啊行到位斷。个經書教出个話，自從來个經書教出个話，在𠊎心肚裡了，𠊎需要用經書了啊。所以就今晡日話，自家都算到咯。恁明白个樣啦，恁明白咯，意思講到了。𠊎話恁分明在這世界了樣。𠊎就个毋係講一隻titisan。𠊎毋係隻titisan。不過話，𠊎untuk來mempelajari。𠊎untuk來mempelajari。Mempelajari tentang makhluk kehidupan ini樣。你這世界你愛理毋順差，理毋識路去啊。理，你愛理佢這世界啦，你都這面書裡啦。你理佢毋順差，理毋識路去啊。該人啊，kalaupun佢一隻pemimpin啊，也都毋怕。Pemimpin俗語講presiden樣啦。一隻總統啊啦，一隻總統啊也，毋係講總統，該天都還會騙人啊。毋係講總統咧，講，毋係講還要起初到一隻總統啊啦，該天都還會騙人，你相信無？𠊎講个無啊？係講untuk lain-lain mentafsirkan kalau該天都會騙人。Tetapi一隻keajaiban該天做出來事情吧，能夠个人嘛毋知得樣。Tapi係講，對分𠊎來講，該天都還會騙人啊。係該天做出來事情呢，係人曉知啊，係人曉知啊。能夠佢都隻先知哦。Makanya𠊎毋係隻先知咧，𠊎講該天會騙人。你識聽个人講該天會騙人，𠊎講該天會騙人。𠊎話毋係講untuk來今晡日𠊎生痛，untuk來hidup enak樣啦。因為到𠊎話行這生痛，行這生痛話，𠊎常常會經過个啦。𠊎話知得𠊎个jaminan hidup都到尾斷樣。Selamat malam，大師。𠊎知得𠊎个jaminan hidup啊，到尾斷啊。進入不入邪樣。該人，該一部分人佢還曉講，佢講落來，佢曉想，佢想起來，佢曉看，佢看起來，佢曉擄，佢擄起來。加埋佢个話佢个呐。窮人難奈富人何，話過去深山有源泉，窮人何不知，爛廟何燒香。人不怕人家打落，火不怕人家燒著。人生志氣大，風風律無變自家啊。Ya, kawan啊。該吂講過，吂講過該ke depannya啦。你今晡日話，你可以笑𠊎隻阿龍親个樣啦。𠊎阿龍親juga可以分你笑个樣。你可以笑𠊎，𠊎juga可以分你笑个。𠊎袂驚你笑到麼个啦，該大樹根袂驚佢贏車个。但該大樹佢會驚佢贏車，你佢都毋係大樹了。Jaminan hidup毋係BPJS哦。因為咯，這世界了，佢mendirikan一個undang-undang。這個reversi，一個reversi undang-undang，這一年佢可以變幾千輪。一年啊，這你講BPJS，BPJS都定blokir忒啊，定hapus忒啊。啊，這還無一個，這應該个reversi一個undang-undang啦。啊，這係，這BPJS係吂曉講，kalau該都係一個patokan jaminan hidup untuk分你啊，你無辦佢juga毋曉啊。該時吂講過曉menjamin醫生，恁多人跈BPJS juga佢老醫院死个，該會曉講這個jaminan hidup呢。Jaminan hidup itu adalah suatu yang kekal abadi untuk kamu bawa ke surga sana。該喊jaminan hidup。你个，你大哥來傳來講啦，該pendeta也敢來傳來講，bahkan pastor也敢來傳來講，bahkan ulama也敢來傳來講。Kodok hijau mati, kodok merah mati, kodok hitam me mati. Takut apa? 該都Muhammad Gaddafi這班人嘛。你真正係大師傅，麼个你都知。清楚知啦。但𠊎毋知𠊎跈這mancanegara做麼東西啦。係講𠊎毋知untuk apa今下𠊎跈這個mancanegara177隻國家，𠊎都佮佢有jalinan這個hubungan樣个啦。Untuk買麼東西啦。Kalau𠊎毋聽佢个kabar berita，bahkan个PBB做麼東西𠊎都還知根本啦。个PBB rencana樣𠊎都還知啊。Jadi PBB Perserikatan dari這個bangsa-bangsa都𠊎還知啊。毋係講你兜用个硬殼蟲，硬殼蟲，你兜用个花螺必尾，還有你兜也有蟲，鹽沙死都用个，生个子都用个，鹽節鹽節用个。你兜个，講較無个ada berapa ayat yang kamu baca, Long? Mau bicara dengan pendeta. 哦，你今晡日話𠊎毋係khotbah定這個。你係聖經知吧？到你啊，你講𠊎講，你喊𠊎講ayat个生死啦。到你講𠊎講ayat个生死，𠊎都愛ada tempatnya, bukan di sini, bukan di dalam live streaming ini. Saya harus khotbah membacakan ayat-ayat yang kamu perintahkan. Sedangkan kalau kamu perintahkan untuk diri saya, kamu itu, memangnya kamu itu siapa, yang bos saya bukan, bapak saya bukan, kakek saya bukan. Ada tempatnya untuk saya membacakan suatu ayat. Di situ mungkin tempat ibadah ataupun rumah Tuhan gitu. Ali tit ba,你面對𠊎，你面對你愛perintahkan𠊎，你面對𠊎都，你anak buah，哦，毋曉咯，bro。毋曉咯，你買啥？係恁樣講嘛，係啊，講啊，你買啥啊？你啊，你perintahkan𠊎啊，bahwasanya你愛喊𠊎讀一個ayat啊。Kalau𠊎曉讀分你先啊，你愛讀麼東西呢？樣形啊，你講𠊎讀麼東西呢？Tetapi𠊎kan曉mengendalikan diri dan juga suasana樣形。𠊎kendalikan𠊎个diri吧，𠊎毋曉講分你menjalankan你个perintah。Terkecuali你喊𠊎讀一個ayat，呀，itu ada tempat-tempatnya樣。你都毋係pendeta，你都毋係uskup，你都毋係pastor，你都毋係paus，你兩本是分𠊎一個perintah那樣啊。不會聽恩kan？你不會聽恩kan？呀，wajar。Karena𠊎kan天堂讀書个人。𠊎天堂讀書个人嘛，makanya𠊎聽恩你樣。Kamu nggak akan terima diremehkan, kamu tidak akan diterima di rumah Tuhan. Rumah maksiat mungkin. 啊，你啊，𠊎分你啊。到尾你會知，saya itu tidak akan pernah diterima di rumah Tuhan恁樣。Padahal𠊎每隻禮拜𠊎去gereja。這下，這𠊎翻倒轉問你啊，你會知saya ni tidak akan diterima di rumah Tuhan, masa pun你mandat恁樣啊。Masa pun你mandat，你樣， sehingga你知，𠊎都tidak akan pernah diterima恁樣啊。Nyame tadi kau bilang sendiri pendeta, kau bisa duduk cerita dengan dia. Iya. Ketika𠊎去到該啲gereja啲，該pendeta可以佮𠊎坐來講。頭先𠊎係毋係講該pendeta佮𠊎嚟坐來講。Tetapi𠊎講个話，你話聽毋清楚个樣。Karena你都hanya sekadar聽人聽皮，𠊎佮pastor坐來講，bahkan𠊎佮牧師坐來講，bahkan𠊎佮Habib juga可以坐來講，這salah不一定啊。這salah不一定啊。Berarti你話忒分fanatik恁樣个啦，忒分fanatik。這dalam arti啊， dalam arti，像𠊎kan，𠊎拜伯公，𠊎可以佮該ustaz坐來講，分你相信無啦？Bahkan𠊎可以佮這兜个para-para ulama，佮這兜habaib坐來講，你相信無啦？ Kamu tahu nggak rambut di berapa biji? 你毋係講問𠊎頭那毛，伸到幾多條啊？係講你曉算該天頂个星有幾多隻了？Berarti你乜曉算𠊎頭那毛了。但kalau係講你曉算𠊎頭那毛个，𠊎頭那毛有幾多條樣了？Berarti你乜melebihi dari一隻nabi, melebihi dari一隻malaikat樣。全部人有，雖然𠊎頭那毛伸幾多條啦，這世界上人話全部無本事啦，𠊎毋係merendahkan人啊，全部人無本事算𠊎頭那毛。全部人啊，你毋係講問𠊎知無樣个啦？你問𠊎知無樣个啦？𠊎兩般曉知。Bahkan𠊎喊你來算啊，也你無本事算。你𠊎喊你來算啊，asal無來，無一條條來對咯。你來算，你還算毋識落去啊？你來算啊？Bahkan你係講你愛喊該nabi來算啊，mungkin吧算个目珠就靈下啦，佢都還算毋識落去啊。愛算𠊎頭那毛个，算𠊎頭那毛啦。你無看佢伸無兩條，tapi該人乜無本事算。Itu urusanmu. Tapi dalam ajaranku, kamu dengan nama Allah Tuhan tidak dengan hormat. Dari mana kau setara dengan pendeta di saat mabuk? 𠊎無講𠊎 setara 佮 pendeta kawan。Berarti若个 asumsi 哇，若个 asumsi，若 asumsi tu pikiran kamu itu melebihi dari orang-orang mabuk 恁樣啊。頭先𠊎kan恁樣講，pendeta也𠊎可以講喂。過了 pastor𠊎 juga 可以講喂，可以講喂，bahkan ulama也𠊎可以講喂，𠊎可以講喂。該 salah bidit 佢哪問你啊？啥佢都啥分𠊎講到牙手。啥有一部分，毋知佢問𠊎，也佢分𠊎講牙手，𠊎就个kan知。啊，你這kan有兩個 alternatif。Bahwasanya佢毋會聽自家，atau佢重複自家，恁樣𠊎就个kan知。Jadi佢 salah bidit，佢還你講，講到若个 Allah，若个 Allah 樣啦。一部分kan講 Allah，Allah berarti kan Allah Bapa kami yang ada di surga kan begitu. Allah berarti kan 你看 Quran 个上寫。Tetapi 𠊎啊，bidit个 letak 到𠊎 meremehkan 若个 kitab 恁樣，若个 Quran𠊎都無 meremehkan。Tetapi 你喊𠊎講， 𠊎講你佢會，該 ustaz、kiai、ustaz、kiai，bahkan wali，𠊎可以个一串來講會啊。啊，你得有一隻 batasan untuk 分𠊎無用个啦，tentunya kan無。Bebas, tidak salah. 你毋係講 masalah orang mabuk kok, kawan. 毋係 masalah orang mabuk kok. Karena kalian itu lebih mabuk daripada saya. Saya yang minum, kalian yang mabuk, kayaknya. Di sini, saya yang minum, kalian yang mabuk, gitu. 你笑係無啦？ Siapa yang lebih mabuk? Berarti, lihat foto kan dia anyong komentar kan, berarti dia kan mabuk agama ini. Berarti dia kan 毋係一隻 Pancasilaise 人，Pancasilaise 人啦。Kalau 自家你，啊你讀自家kan，讀tentang 一隻 sila kelima 樣啊。自家kan讀到該个 sila kedua 都。因為讀這个 sila kedua, kemanusiaan yang adil dan beradab kan 樣形。Berarti 你kan tidak mengerti 這隻 Pancasila 呢，恁樣啊。你係毋係𠊎識就醉啊，tapi 你都使過醉樣啊。你比𠊎又過醉啊。Kamu sendiri mabuk。你有啥毋敢上來佮𠊎 berargumen，你hanya menuding， tetapi 你毋敢上來 patahkan𠊎背。韶早啊，𠊎買兩條裙分你，過買一垤車胭脂，買一垤車胭脂，過了，高踭鞋都𠊎買分你高踭鞋著。你毋怕來佮𠊎 berdebat，你來佮𠊎 berdebat，看𠊎醉啊，你醉樣啊，𠊎會反問你，反轉嘴問你，mengenai tentang 一個意思，tentang，仰般講哈？ Ya, tentang 這个 pertanyaan 先啦，這个 pertanyaan。啊，該𠊎會反來回答你樣形啊。你怕你講 mengenai tentang 該兜位，毋會做麼个。自家來 berdebat secara sehat tentang Quran, Injil, Zabur, Taurat, Konghucu 樣啦。自家該 bahasa 去。Jadi mungkin 你都自家無隻 kewenangan， tetapi 啊，你知吧，sesungguhnya 自家有隻 kewenangan untuk 來 mentafsirkan 樣啊，mentafsirkan mentafsirkan untuk來尋一個manusia ke jalan Tuhan个樣啊，manusia ke jalan Tuhan个。Kamu啊，自家dari Quran个sahih，其實這方面講這个agama。Jadi，後尾𠊎 membahas tentang到 menjelekkan、 menjatuhkan atau menghina yang hina. Gimana mau menang berdebat lawan kamu begitu bulannya bulan purnama. Kalau kau bilang petak, saya bisa apa? Makanya這係𠊎 kelebihan了，𠊎 kelebihan ada。𠊎有隻 kelebihan dari你想到个樣仔啊。Tanpa kamu sadari, tanpa kamu berpikir secara一個 signifikan个樣仔啊，你想到个。Bicara dengan orang dungu itu sia-sia。你講𠊎 dungu kan berarti你kan pintar个人。Tetapi kalau係講你無本事上來mengasah一個 kemampuan ada, berarti你比𠊎又過𠊎人啊。𠊎對出𠊎無hina你啊，你比𠊎又過𠊎人啊。Karena係講个真人ada，真人佢曉上來mengasah人个 kemampuan，像你kan講𠊎𠊎人，mungkin嘛，𠊎講1000句，你上來sekat𠊎一句啦，𠊎都毋曉恁樣啊。Berarti kan sekat mat兩句atau三句。係講你hanya大下个 mengetik, ketik dah。𠊎每一隻都曉寫A B C D到Z，begitu。佢曉知一隻angka1到100樣仔啊。係哪儕，係哪儕過無樣形个 mental，哪儕過無樣个 keberanian 啊樣形啊，係哪儕最樣。Di situ。所以𠊎毋會對Tampalak，𠊎毋會對陳雲輝。因為到這，佢讀个書啊，同𠊎讀个書都 sangat jauh berbeda樣。𠊎毋會對Tampalak，毋會對陳雲輝樣仔啊。因為到這，𠊎吧恁分明啊樣，𠊎恁分明。佢兩儕个 kemampuan到哪位去樣啊。該佢兩儕都hanya sekadar，係講自家愛講一句帶到個無聽个話樣啊，hanya曉得啊，大嘴嚇細人樣啊，abal-abal个啦，abal-abal大嘴嚇細人个。你惡對鳥个先。自家係無屙尿淋花个人嘛，kawan，自家屙尿淋山蕉个人啊。係屙尿淋花佮屙尿淋山蕉个人都berbeda啊。𠊎做麼个會流淚？𠊎流淚因為麼个？因為在吾心碎，無人甲安慰。Makanya這兜人這下吧，佢吧無麼个敢佮𠊎 untuk 來意思，paling坐多人吧，大下komentar-komentar。該𠊎anggap itu kan細小孩子啊。該有時嘛，硬个細小孩子啊，佢hanya曉該滴滴答答，你得到恁長到尾，你毋會上來講啊哈。該人berargumen个人啊，berargumen个人，佢毋會佮你該講，佢menghadiri啊。Sebetulnya kan𠊎毋需要分人家panggung个嘛，tapi𠊎敢分人家panggung，berarti kan𠊎愛喊你來kritik𠊎樣啊。Kritik𠊎， di sinilah tempat untuk kita sharing, di sinilah tempat untuk kita berargumen, di sinilah tempatnya untuk kita sosialisasi ya, yang ini. Di sinilah tempatnya untuk kita做一個terobosan ya. Kan你hanya用得个阿羅aja了，阿羅aja都，阿羅aja都還曉得啊。阿羅毋曉講話aja都還曉得啊。Jadi𠊎salut untuk分你買東西啊。你又毋好分𠊎salut啊。Modus kung。係哦，𠊎modus kung哦。𠊎modus kung，連若kung還分𠊎modus忒啊。𠊎modus kung，若kung分𠊎modus忒，berarti若kung這都恁𠊎人啊。若kung𠊎𠊎了，養了若爸，若爸樣養了你啊，你都還一隻大牙牯个人啊。𠊎modus kung kan，若kung都分𠊎modus忒，若kung叫𠊎分𠊎modus忒啊。若kung叫𠊎分𠊎modus忒，都養了若爸啊，若爸又𠊎𠊎啊，又養了你啊啦，berarti吧，你都養了你都變隻頷擔子樣啊。Maksud saya buta agama, nampak kali bodohnya. 該你講欸，該你得到了kitab恁長嗎？你敢上𠊎立啊，𠊎都tetap anggap你隻大牙牯。你有無penonton講有影無影啊？你還若个得到了kitab恁多咧，你死了吧啦？你毋敢上𠊎立樣形咧，𠊎都anggap你隻大牙牯。Botak吊貨。著，你講著。你講个毋會salah。你个大个，你寄分𠊎，𠊎寄分你750條。你講个著，毋會salah。你大个，你寄分𠊎，𠊎寄分你750條。𠊎分你做頭路啊！𠊎分你買一間屋仔，supaya你買點地瓜啥。還有買啊？你講買，分𠊎都曉回答你啊！你話這个天堂讀書个人啊！你講買，分𠊎本事回答你。像叫啥，啊，你這讀了Bang Nu个人，你看好Bang Nu，你komentar kan，坐到好Bang Nu樣啦。Jadi佢都hanya menunjukkan佢个identitas，佢都識讀書个人樣啊。佢曉寫字个人啦，佢曉得melambangkan佢都識讀書个人啊。Tapi佢腦屎吧，摎該綠頭米樣形啊啦。Bahkan lebih parah dari該个biji selasih个樣啊。Biji selasih你知啊，雞卵米啊。Jadi你兩班曉對咧天堂讀書个人，該問你啊。該天堂讀書个人嘛，其實就係都傍山招子人咯啊。其實就係都還傍山招子人，毋係講像這樣現在狗頭狗腳、死沙爛雞這樣个生路鐵，你樣个銅銅鐵鐵屙屎吂硬个，你兜硬殼重，還有个面都摎人家个像鵝鴨樣形，个牙齒摎人往擺牙破腫个頭殼个籤樣形个。你樣个花螺筆尾樣形个，剁頭皮，細把剁子了樣形。你話行運，𠊎時講背，運講背啊。你運𠊎時講背，運講背个樣啊。生𠊎毋係看衰人嘛。𠊎毋係專心，做麼个𠊎妒忌啊？𠊎毋係講愛看衰人，𠊎毋係專心，做麼个𠊎妒忌啊？樣个啦。你樣爛波八你兩萬四來呢哈？Kawan哈？你樣爛波八你兩萬四來，該自家足久無發炮火啊？Di mana saya mau naik barang istrinya ajak bilang kamu bangsat.係哦，𠊎bangsat哦。𠊎叫bangsat哦，𠊎愛賣忒佢這个日頭啊。Bakal日光愛賣佢叫bangsat哦𠊎。𠊎个bangsat法啊，𠊎愛賣這日頭啊，日光个人啊。敢啊？叫敢啊，𠊎bangsat，𠊎叫敢bangsat啊。該日頭个日光啊，𠊎愛賣忒佢人啊。Miskin, bodoh, arogan, SDM rendah. Tapi𠊎知你比𠊎較強个人。係你比𠊎較有人，但你早上啊，你比，kalau你有食酒了，你有食酒，你有，𠊎毋係講你食酒，毋食酒啦，mungkin你無食酒哈。你敢上𠊎立樣形啦？啊，𠊎都服你哦。係你敢上𠊎立，你敢tambah錢，再一tambah五萬啊？毋係講𠊎錢，再敢tambah錢，再一tambah。佮陳雲輝洗屎朏吧，陳雲輝有佮毋會樣啊。頂初个話，𠊎毋嫌你啊，𠊎毋嫌你，做麼个看衰你啊？𠊎毋嫌你，做麼个看衰你啊？敢無𠊎？𠊎敢啦，愛𠊎樣就恁敢，愛𠊎樣就恁敢。敢無𠊎啊？先說敢啦，愛𠊎樣就恁敢。啊，無人就恁敢欸。今日都老家公五子樣，欲來幫手个人啊。你有老家公五子樣，欲來幫手个人啊。你老這些，你老這三焦子樣樣啊。分𠊎有看節樣啊。有麼人敢？啊，𠊎敢啦！該日頭啊，𠊎都敢賣忒个人啊！你啥講做大頭路？你做大頭路？你个大頭路啊，毋會像恁大？該日頭啊，𠊎都敢來賣忒个人啊！該月光啊，𠊎敢共大手个，該星啊，這全部𠊎開一日个，共攏包都會賣啦！𠊎敢啦！該人家拗，拗等當大海啊！佢baru拗啊大海啊！該日頭吂會賣，你都啥都算興啊！同你講，仰會死親人會真笑啊！該種細人自己嘛，那對。該種細人自己嘛，那對哪，啊。你試看有啥立到賣日頭个，日光个無啊？𠊎敢啊！該星可以放來，共攏包都會啊！該針路隻死啦！這兜儕當下毋敢講咩。該做樣个細頭路子，細頭路子樣个。那麼，佢都該嘴臉大條了。佢想啊，哈咧恁大條个臉啊，咧臉大條个臉啊了，佢都頂硬落該鐵釘樣个啊。臉大條个嘴啊了，該係分碰掉个種个啦。你兩班時哈咧个，哈咧細細條个臉棍子哈。該恁大條个嘴啊，分碰掉个種啊。暗上來煮。這酒根本就係酒食了，恁無麼強，恁就叫太太啦。𠊎買幾多？𠊎像該兜成食成作了賭博啊！你問𠊎像該種巴拉無？你看像該陳雲輝無？自家係毋係當巴拉，自家毋係陳雲輝咧，各位。該陳雲輝講愛摎該仙樣。毋係，這擺死也死，愛佢敢講个人。Air panas mungkin bisa sembuh. Gantinya. 你看，佢siram到𠊎水啊，結果佢分老婆追走啊，該麼毋做得用拍个東西。佢分吂知，佢分吂知，佢敢做條做條戲片分人看。經濟吧，佢得到个意思，該積惡啊啦，該罪積啊，該樣發呆啦，分人家笑啊，結果佢變个karma，佢分个老婆對走。啊，弄錢分你來用意。這个鬧天宮个人啊，鬧天宮亂地府个人啊，乜閻羅王都還打佢律牙啊！啊，弄錢分你來用意，自家都鬧天宮个人，亂地府个人啊，該乜閻羅王都還打佢律牙。含該啲時候，𠊎無買分明，𠊎無去買賣樣啦。吂知樣拍鹿拍豬拍狗樣形，毋怕你大聖堂你試樣醫𠊎啊？2日吂死你算興囉，2日吂死你算興囉。該閻羅王都過來𠊎人啊，kawan，你兩班好樣形做隻人哈？該閻羅王都過來𠊎人啊！今後啊，去到馬來西亞都還無鐳好賺啊！結果算你放棄，馬來西亞都還無鐳好賺啊！你mana好樣對anak Tuhan？這係anak Tuhan哇，kawan。Anak Tuhan啊，你敢樣形搣佢啊哈？你無看𠊎樣走線走線啊，這係anak Tuhan哦，kawan。Makanya佢會流目汁了，佢看這世界話恁淒涼恁衰過。因為佢个anak Tuhan个人，𠊎係anak Tuhan嘛，kawan。你留起來毋怕，你留起來講，毋怕个，還來做一個perdebatan，毋會做麼个。𠊎會menjawab，kalau saya ini adalah sebagai anak Tuhan啊。Tapi佢个方法啊，愛看你會講个嘛。Botak cerita ai ku Sonny Huang main cewek MiChat。你肥肥你買啥？你喊𠊎cerita个咧，你生死你阿爸，你阿公啊？你買啥？你喊𠊎cerita樣形啊？你喊𠊎cerita，你問到𠊎你anak buah。你係𠊎阿公啊？你係𠊎叔公啊？你講好意喊𠊎cerita。你講叔公，你講啊，叔公，你cerita樣啦，啊，tentang Sonny Huang兩班兩班MiChat來啦。你係𠊎botak，你買啥？你perintah𠊎啊？你阿爸，你阿公啊？你係𠊎叔公啊？叔公太樣啊？你係𠊎叔公太啊？Lung ko, kenapa? Ya, kemarin saya beli arak, rasanya baunya kayak cuka. Kan I don't care. 該酒，你買就買酒。像𠊎這隻kampung个人士，佢單儕單儕煮啊。𠊎這隻个，這個出人全部會煮酒啊。𠊎這人啊，這全部會煮酒啊，過出人。𠊎背後人全部全都煮酒个人啊。該儕行過去坐到煮酒个人。佢煮一滴一滴一滴來。警察也無來做。該警察个aturan要terapkan untuk另外這kampung。Kalau係講untuk terapkan untuk有阿多都曉，係講untuk terapkan這隻kampung樣形个，恁樣disiplinkan像有阿多樣形个，毋曉。因為這mayoritas全部過出人啊。往擺个nenek moyang都緊往擺吂有hukum terdiri在Indonesia，這兜儕都食酒人哦。這hukum个東西上啊，愛看个tempat吧，愛看位置哪terapkan，可以哪terapkan無。像叫啥講食酒，會食死人，會食壞人，也wajar啦。叫啥食酒摎Baygon啊，摎Autan啊，摎啲咩幾百人多啊，咩幾百毛啊，那摎摎抽落去啊，咩obat嘢那摎摎抽落去啊哈。毋知買小嘢都夾夾抽落去，你買毋識食。該又講落Baygon，又講落該个老鼠藥，又講落Autan，你買毋識食。Jadi佢salah个miras啊。係講untuk該一部分人食食，你無去認識个，像該有阿多人，該滴滴吧，該滴滴，該都diharamkan來。Arak, tuak, anjing dan babi啊，呀，你食个酒乜幾擺，該都pertama最diharamkan个哦。Padahal來講，該diharamkan吧，sebetulnya吧，該酒啊最親情。佢用糖去做，佢用个ragi去做，用个米去做。佢該fermentasi，該兼个多汗水啊。啊，cuman喊哦，佢兜儕弄到該memabukkan个東西，也該diharamkan untuk个禁書个，也毋會做麼个啦。Tapi上下係个真heran啊。佢上下佢兜人講Cina，Cina，Cina，樣个。又講kafir，又講bangsat樣形个。Tapi上下係个咧，唐人過年，佢新年帶个細伙去，帶个親親戚戚去拜年。啊，正有人分佢紅包，佢哪撿起來咯，佢哪撿起來，過有兜了，biasa自家哪死去，死去麼樣？死去意思講好了，呀，untuk來意思講人話sosial樣了，比如講米一擔兩擔了，佢錢个哪搶搶手呀。啊，這兜人啊，𠊎喊𠊎爸毋會講佢。𠊎毋會講佢啊，𠊎講佢𠊎就較毋會驚啊。但你看該長時久个，有米了，佢說親像了哈。𠊎做一隻唐人都𠊎吂食長時久啊，𠊎毋會講騙你个。你講啥？係个人，他無，你都曉得paling敢對𠊎啊，tapi𠊎講話都𠊎敢untuk mengatakan自家apa adanya，你看𠊎post出去無？𠊎post出去个，你看該兜人，佢menggunakan佢个kerudung哈，但你咪無按到啊，tapi佢長情啊，喊𠊎啊，𠊎敢講樣个話啊。人嘛無munafik个話，做人啊，都無munafik啊。像啊，你啲𠊎變我太公𠊎。Paling你敢講𠊎阿龍親一隻一隻樣騙出騙出个可憐了。Tapi吧，𠊎騙了有幾多百triliun啊樣啊，騙了有幾多百M啊樣啊。你看該个Luhut bin Panjaitan啊，該个身家70零triliun啊。你講negara生死，你有啥敢bahas無？𠊎敢啊。𠊎毋會驚。該你煞進來了，全部愛坐到半斤𠊎哦，你看你半斤𠊎嘛，你𠊎。你話佢𠊎把你隻半斤𠊎人啊。你敢無啊？你敢講Prabowo無啊？𠊎敢講Prabowo啊。你敢講Megawati無啊？𠊎敢講Megawati啊。你敢講Jokowi無啊？該你都屌若咩人，屌若咩人了，𠊎都看實實啦。大嘴黑細臉个人啊。你在像咧印尼hukum樣个，像咧印尼hukum樣个，tumpul di atas tajam ke bawah呀。該真正大騙賊个話，人敢去對佢啊？真正大騙賊个話，人敢對佢啊？該細七指頭人家一粒雞春啊，一年打佢死啊！愛打到佢死啊！愛拿殺忒啊！該手拿剁忒啊！𠊎企出去，你這keadilan嘛，毋著啊，keadilan啊！你看有一部分个kan，該蘿蔔尾啊，斬一條海鷯樹丟丟條啊，丟丟條，定vonis落暗間8隻月。Sedangkan啊，sedangkan係講該兜人，係講該兜人佢曉，佢曉有隻kejiwaan，一隻kemanusiaan个人，佢都曉做這个大mafia公啊，這个山場分人家拔拔到手，該个洞分人家改到手，佢都毋敢，佢毋敢啊！𠊎無騙你，𠊎讀過書了，該politik𠊎對手个。𠊎對手个一部分个棒棒殺殺个，你都喊無，你都berkedok个，berkedok个，manusia yang berjiwa-jiwa iblis个，你都有貪污貪污个人，你bahkan你sosial已經坐當个都講佢貪污啊。Sebagian dari oknum个，kebanyakan个，佢真正好个話juga免到啊。好，你有sapa hanya有vonis到𠊎啦，mengejas到𠊎。叫晒壞處啊，你有sapa mang，你有sapa ti, tapi你有sapa hanya membiarkan. Dalam arti dia你應該嘛，你無用keberanian，你大電子，𠊎屌你咩。其實啊，這个袂講，你客家人都去曉得，你還係曉得咯。不止就客家人啊，拍殺就客家人啊，對，就客家人。因為你去對Madura，對番人，个番人，佢無salah aja，佢不番人打佢，對番人，你點知嘛？自家dalam arti係咩rasis啊？你把唐人生啥樣形，人鬧啊，恁豬狗啊！你部分唐人都恁豬狗啊，你還要都曉得了。你毋去拍殺唐人，不止唐人个強啊！你毋去料理到唐人个強啊！你毋去來𠊎屋下裡料𠊎啊！你看𠊎放个頭那包無啊？你毋去來𠊎屋下裡料𠊎，你看𠊎放个頭那包無啊？啊，kan你驚啊，kan？你kan驚了。你話paling hanya你用講啊嘴啊。該你memang你都無將我這人吊死，你還沒死人啊你啊。帶神通啊。你咩你無偷个電筒哦？个電筒个恁亮哦。因為你無來頭鴨出哦，你還無知哦，你愛哇，你愛你个愛討。𠊎這擺有kamera啊，你看，有kamera，因為你們到kampung，kampung人不恁巧咩？佢鴨子啊，就有裝kamera，你還無知哦。Kamera mainan，佢kamera connect好，connect HP起來。係咯，像人橋咯。你乜你們到阿龍親像人橋。阿龍親乜多類人，tapi佢無像人橋樣啊。阿龍親乜orang kaya，tapi佢juga bukan orang miskin樣啊。佢乜多類人，tapi佢無像人橋樣啊。用上隻是鴨pasang kamera，啊，清楚啦，清楚啦，kawan，清楚啦。該無pasang kamera，佢都無做大頭路个人啦，連這個。你無你用了也是鴨人啊，你無kamera咩？係無，𠊎話毋會走分Tampalak看。𠊎毋會走分Tampalak看啊，𠊎都Tampalak睡目啦，jadi該係講分佢看到啦。你乜佢敢上去，上啦啦哩，隻隻上去尋𠊎，乜幾百kamera，敢乜偷走，乜鴨乜偷笑走。𠊎都Tampalak睡目了啊。你問到，你問到，你還無去開煙火，電子鼓，開煙火了佢都無錯。Kalau係你火金酒了，佢有inframerah，有inframerah，講你聽。恁巧無？你問到𠊎恁巧無？𠊎毋會恁多鐳，tapi毋會恁巧有个。真个像Tampalak樣無失聰、無失聰个人。該Tampalak佢無失聰个人啊，佢夠有失聰。像該Tampalak kan無失聰个人，佢無失聰業个人啊，佢無失得聰个人啊。難解哪，佢無失聰个人啊，大電子鼓啊。佢kan毋像自家有失聰个人，有失聰摎無失聰个人beda kawan。該看實實个無失聰个人，根本用電電子機啊，像个肥肥樣啊。像肥肥樣無失聰个人，根本啊，也都還用電子機个人啊。該失聰个人都beda啦。佢名肥肥啊，肥腦肥腦啊。都講肥肥人，佢名都肥肥哦，你係肥腦肥腦个人啊。無失聰个人。Kita be udah ndak usah sok-sokan be. Kita be orang-orang Mosit sungguhnya be. Usah sok-sok pintar be. Benar-benar pukimaang, pukimaang be. Orang-orang Mosit chung mau sok-sok pintar pukimaang lalu be. Mosit chung人呢，該不本該个英雄哈。建春。建樂涌。開始500噸山椒去。建春樂涌開始500噸山椒醬去。建春啊，樂涌啊，開始500噸山椒醬去啊。你兜細人子，細人子，佢搞知啊？你兜用个細人子，細人子，佢搞知建春樂，變个山椒醬去用現，變个蔥去用煎啊？佢搞知，你兜細人子，細人子啊！哦，細人子，細人子樣，佢搞知啊！你去問Tabalak个食醋，有梨好食無？有蘋果好食無？有水好食無啊？Tabalak陳俊輝啊！該細人子，細人子，慢慢鋪起嘛，恁好欸。每日食飽平平咯。Oke sih, kawan.該Tabalak个陳俊輝bagi𠊎都戇阿子啊。𠊎老實講你聽啦，𠊎老老實實講你聽啦。該Tampalak个陳潤輝把人个都還愛牙齒啊，都還食奶肚个啊，都還吐濫肚个水个啊，都還該打紅鼓个人啊。這pokoknya lilip lilip ya. Tampalak个陳潤輝啊，bagi𠊎都還打紅鼓个細王阿姊啊。Asal pokoknya Tampalak个陳潤輝，佢一下lip啊，𠊎一下看啊啦。𠊎都到這細人仔咧，王阿姊有lip無樣形啊？頭先你tadi ada nonton film tadi無攏過，哦，該Tampalak用个摩托車去割該份雞排麵个啊。該份雞排麵用个摩托車。該份雞排麵啊，你毋係講用个摩托車，用个斧頭都剁毋落啊。哎喲，摩托車，用个斧頭都剁毋落該份雞排麵啊。Film apa, Bang? 佢用个摩托車割个麵啊。春啊。係Tampalak个陳潤輝啦，愛食粒雞春，愛食粒鴨春，都愛把攏个otang。你毋係講你係Tampalak陳潤輝啦，愛食粒雞春啊，愛食粒鴨春啊，Tampalak陳潤輝都還愛把攏个otang啊。頭先你看𠊎鴨子肚个春啊。看啊。狗太太食毋少啊。狗太太都還食毋少啊，滷鹹春都還無人來食啊。你問到像个Tampalak陳潤輝樣个啦，一隻死雞都還無養，一隻死鴨都還無養啊。你養雞養鴨養單儕都還養毋飽啊，養一單儕隻都還養毋飽啊。該有無食蔥个人啊，像阿龍千樣啊，有食蔥啊，煎春有落蔥个話。Tampalak陳潤輝，每日食啊，擺平平个喂。對，沙律春殼哪裡啊？分你沙春殼呢。出來菜油。無立無合个人啊，無影無跡个人啊，kawan。無放到油，油無放到真賰，加多油啊，恁難食啊，忒肥啊，忒肥過頭啊。啊，愛仰先哇？吂煎个先用搣佢先哇？愛叮佢哇？像个Tampalak个情形，會用點點滴滴嘛。這下手入來搣豬肉啊，煮豬肉食啊。你Tampalak點晒Indomie麵。Tampalak paling人啊，該平平就食啊，包請講壞人呢。每日食包請講壞人呢，Tampalak情人會啊，每日啊食包請講壞人呢。每日啊想嫌人呢。單儕也都會餓死人咯，還愛講人啊，還愛嫌人啊。這餐飯都還難食个人咯。這米桶都還吂知有米無啊？雖然就弄清用翹翹結結結結啦，用个食合春，个雞子肚啦，趁鹹，食出都還黏核。該Tampalak一隻死雞，一隻死鴨都還無用个人啊！Apalagi情人會了，啊你兩儕都窮攏下个人啊，隻死雞死鴨都無用个人啊！這毋係啊！𠊎這一隻火卡，該炸彈都還包𠊎死呢啊！無隻火卡會包𠊎死，該炸彈个rudal balistik啊！該4噸零个bomb啊，包落个，包落个Nagasaki啊，包落个Hiroshima4噸零个bomb啊了。分佢弄過啊，哪會煎春煎下啦，今晡日啊，你看啊。像个Tampalak，佢kan講自家養兩隻死雞死鴨kan。𠊎過年𠊎毋係買雞，𠊎毋係買鴨啊。𠊎毋係買雞，𠊎就講毋係買鴨啊。𠊎劏𠊎就劏，𠊎煎春𠊎就煎啊，像你Tampalak樣嘛。愛食，愛食，一粒雞春都還會把攏愛當啊。每日食Indomie麵啊，每日食Indomie麵呢，講會平平到。𠊎陳雲輝，𠊎講𠊎做有金，𠊎做兩間pondok仔，分你兩儕共下歇啊。你兩儕了。兩儕班班都撲起馬昂个人啊。